Bydd y cyflwyniad hwn yn rhoi trosolwg i chi o'r gofynion monitro ac adrodd ar gyfer cynllun morol cenedlaethol Cymru a sut bydd Llywodraeth Cymru yn mynd ati i wneud hyn. Ar 12 Tachwedd 2009, daeth Deddf y Môr a mynediad i'r afordir i rym a rhoi'r sail statudol i gyfundrefn dan arweiniad cynllun fel ffordd o reoli dyfroedd arfordirol yn y Deyrnas Unedig. Cyhoeddwyd a mabwysiadwyd cynllun morol cenedlaethol cyntaf i Gymru ar 12 Tachwedd 2009. Nawr, gyda cynllun ar waith, mae'n rhaid i awdurdodau cyhoeddus perthnasol ei ystyried wrth wneud penderfyniadau. O dan adran 61 Deddf y Môr a mynediad i'r arfordir, mae'n rhaid i awdurdodau cynllunio morol, sef Gweinidogion Cymru yng Nghymru, adolygu effeithiau polisïau yn eu cynllun a'u heifethlonrwydd wrth sicrhau amcanion y cynllun ac adrodd ar hyn o leiaf bob tair blynedd. Mae adran 54 ddeddf yn rhoi dyletswydd ar awdurdodau cynllunio morol i adolygu materion perthnasol, gan gynnwys ymysg pethau eraill nodweddion ffisegol, amgycheddol, cymdeithasol, diwylliannol, ac economaidd rhanbarth yr awdurdod a'r adnoddau byw y mae'r rhanbarth yn ei cynnal. Mae'r ddeddf hefyd yn ei gwneud yn ofynnol i'r awdurdodau cynllunio ystyried yr angen i ddiwygio'r cynllun bob 6 blynedd o ddyddiad ei gyflwyno. Hefyd, mae'r gyfarwyddeb asesu amgylcheddol strategol 2001-42-CE yn ei gwneud yn ofynnol i Lywodraeth Cymru fonitro effeithiau arwyddo cael gweithredu cynllun morol cenedlaethol Cymru, gan gynnwys effeithiau amgylcheddol niweidiol nas rhagwelyr. Llywodraeth Cymru wedi cynnal proses arfarnu cynnal a dwyedd ac asesu ymgylcheddol strategol ar y cyd ar gyfer cynllun morol cenedlaethol Cymru ac wedi llunio adroddiad arfarnu cynnyladwyedd sy'n integreiddio gyfynion rheoliadau 2004 gan gynnwys argymhellion ar gyfer dangosyddion monitro. Felly, pam monitro ac adrodd ar gynllun fel hwn? Bydd monitro ac adolygu yn galluogi i Lywodraeth Cymru bennu effaith ac effeithiolrwydd y cynllun a sicrhau fod yn addas i'w ddibenn o hyd. Mae'n darparu adborth hanfodol o fewn y prosesau cylchol o lunio polisïau cynaliadwy seiliedig ar dystiolaeth ac yn cysylltu amcanion y cynllun ar sail dystiolaeth ar gyfer a'r gweithredu dilynol o polisïau'r cynllun. Dylai canfyddiadau monitro fod wrth wraidd unrhyw adolygiadau cynllun a datblygu polisi yn y dyfodol. Bydd monitro ac adrodd yn ein helpu i ddeall cyfraniad y cynllun morol at gyflawni'r amcanion morol lefel uwch yn atganiad polisi morol y Deyrnas Unedig, y cynnydd sy'n cael ei wneud tuag at sicrhau amcanion y cynllun, effeithiau'r polisïau yn y cynllun morol, effeithiolrwydd polisïau'r cynllun mewn perthynas a sicrhau amcanion y cynllun. Mis Ionawr 2020, cyhoeddwyd y fframwaith monitro ac adrodd ar gyfer cynllun morol cenedlaethol Cymru. Mae'r ddogan yn amlinellu'r dull y bydd Llywodraeth Cymru mewn partneriaeth a phenderfynwyr allweddol a rhanddeiliad eraill yn ardal cynllun morol Cymru yn ei ddilyn i ddatblygu dangosyddion ar gyfer monitro'r cynllun. Rydym nawr yn cydweithio a phenderfynwyr perthnasol a rhanddeiliad eraill i ddatblygu a chyhoeddi cyfres lawn o ddangosyddion erbyn yn hwyr yn 2020. Mae'r diagram ar y sgrin wedi'i gymryd o fframwaith ac mae'n nodi'r camau sy'n arwain at gyhoeddi'r adroddiad monitro cyntaf yn 2022. Mae'r cylch gwella parhaus yn cyfeirio at sut y bydd adborth o'r adroddiad monitro cyntaf yn lliwio monitro yn y dyfodol o ran addasrwydd dangosyddion. Ffynonellau gwybodaeth a methodoleg asesu ynghyd ag adolygu cynllun morol cenedlaethol Cymru ei hun. Bydd y dull monitro ac adrodd yn integreiddio gyfynion ar draws pwyntio sbarduno deddfu gan ymgorffori monitro'r cynllun morol, penderfyniadau,
hynny a monitro dangosyddion a fydd yn asesu effeithiolrwydd y cynllun morol fel galluogwr wrth gyflawni ei amcanion. Monitro amcanion. Polisi. Asesu canlyniadau byd go iawn, effeithiau y mae polisiau sy'n dod o dan nifer o amcanion yn cyfrannu atynt. Monitro cynnyledwyedd yn gysylltiedig ar adrodd arfarnu cynnyledwyedd ar broses ymgylcheddol strategol integredig, asesu a yw polisiau'r cynllun yn cael effaith gadarnhaol neu negyddol ar gynnyledwyedd. Bydd y fframwaith monitro yn cael ei danategu gan yr egwyddorion canlynol sydd wedi'i haddasu o lawlyfr cynllun datblygu lleol Llywodraeth Cymru. Ffocws ar yr hyn sydd angen ei fonitro er enghraifft lle mae effeithio arwyddocaol yn debygol a lle mae'r angen eglurder ynghylch pa fath o wybodaeth sydd ei hangen, fodd bynnag. Dylid hefyd ystyried cymhlethdod sawl dylanwad, yn aml nid yw canlyniadau'r deillion llwyr o bolisiau canllyn datblygu. Y defnydd o wybodaeth sydd eisoes ar gael er mwyn osgoi datblygu diangen gyda mecanweithiau monitro eraill, er hynny gall dibynnu ar ffynonellau data presennol olygu na fydd monitro rhai dangosyddion mwyach neu efallai y bydd angen ei diwygio i gyfateb a dulliau mwy diweddar o gasglu data. Sefydlu lle'n bosibl targedau dangosyddion a phwyntio ysbardino i asesu yn byrdlon a i'w polisiau yn cyflawni'r amcanion a nodwyd a sicrhau nad yw'r pwyslais ar gasglu data yn unig, ond dehongli a datblygu ar ganlyniadau blaenorol i liwio'r adolygiadau polisi. Mae'n amateb wedi'i dargedu os oes angen. Mae dewis amserlenni addas yn bwysig gan a fydd yn bosibl i asesu sawl elfen o gynllunio tan i batrymau ddod i'r amlwg yn yr ail a'r trydydd cyfnod adolygu. Wrth datblygu'r fframwaith monitro ac adolygu, mae Llywodraeth Cymru wedi ystyried dulliau adolygiadau cynllunio morol y dirnas unedig sydd wedi cyhoeddi hyd yma yn ogystal â'r cyngor diweddaraf a gomisiynwyd yn y sefydliad rheoli morol. Ymgysylltu a phenderfynwyr allweddol drwy'r grŵp cyfeirio rhanddeiliad cynllun morol ac ymgymhori cyhoeddus ar y cynllun morol cenedlaethol Cymru drafft a'r arfarniad cynledwyedd. Ceisio cyngor ar nodi dangosyddion i liwio'r datblygiau fframwaith monitro ac adrodd a ystyried cynllawiau'r presennol ar gyfer y system gynllunio ddearol yng Nghymru. Rydym wedi bod yn gweithio gydag is-grŵp yn cynnwys ein prif grwpiau rhanddeiliad i ddatblygu cyfres lawn o ddangosyddion cynllun morol cenedlaethol Cymru a gwybodaeth llinell sylfaen a monitro ategol. Comisiynwyd adroddiad annibynnol er mwyn ein helpu i ddatblygu'r adroddiad a credym yn bwriadu gwerthuso canlyniadau'r adroddiad drwy'r is-grŵp hwn. Bydd y dangosynion arfaethedig yn cael ei rannu i tri categori, dangosyddion i ganolbwyntio arnynt a'i datblygu yn y tymor byr, dangosyddion rydym yn ei datblygu ymhellach drwy gydweithio ag arweinir polisi, rhanddeiliad a phenderfynwyr, dangosyddion sy'n uchelgais tymor hirach. Bydd y grŵp hwn yn cyfarfod yn rhithwyr gydol 2020 i mireinio cyfres o dangosyddion a bydd yn cael ei drafod ag awdurdodau cyhoeddus perthnasol yn y grŵp penderfynwyr cynllunio morol. Dyna ddiwedd y cyflwyniad hwn ar fonitro ac adrodd y cynllun morol. Gallwch wylio cyflwyniadau pellach ar gynllunio morol yng Nghymru gan gynnwys mewn perthynas ac ar daloedd adnoddau ac ardaloedd adnoddau strategol y porthol cynllunio morol, gweithredu'r cynllun a throsolwg o gynllunio morol. I gloi, mae'r sleid hwn yn rhoi trosolwg lefel uchel i chi o'r adnoddau sydd ar gael i'ch helpu i ddeall a ddefnyddio'r cynllun yn ogystal â manylion cyswllt y tîm.